Halo, Wed. Halo, Col. Salam, Wed. Semoga Yang Maha Kuasa melindungimu, Col. Hidup Sri Rama. Hidup Sri Rama. Saja. Kena cara lama kan. Saja cacing mang salam mapan mara buin depo. Difuan kada naja cacing malali. Salam, Col. Salam. Semoga arwah Anda diterima di sisi Tuhan. Cang nu seger-oger nih sehat walakiat. Saja becang segar mone benana cidemen. Ingat aja cangci melali di puan ke pesta seni. Ijo aja pesta seni itu deh. Di Abian Center. Di Abian Timur no.
Di Art Center. Tidak dong cuma nak gitu buat neng cucu makejang jam lali ke Bian Center gitu. Bian Center. Iya bekat aja anu mau takon pak di jauh Bian Center gitu. Saya ada namang ya. Saya saut tengok sampai ngabian kapas gitu. Jadi melangah mula. Tumen aja janji melali. Do tugas di puan tu kan malu lomba lagu anak-anak gitu tepung. Tu tingkat TK tu. Demen hati ya. Cang demen itu bo. Ni milu festival ni milu lomba tu aden cang ni paling ceni ni masuk di TK tu. Aden si misi milu. Ni tampil paling sik malu dah bo. Oh. Paling nakal itu. Mara nakal kita je pentil nasa yang kena. Sing yang penting kan wanen dia tampil gitu. Oh, berani tampil. Nak bersasai urut uncang yo. Nyana nemen lomba harus ngedengang lagu pelangi gitu anjay yo. Uci urin. Lagu anak-anak. Tenang kan gitu yo. Pe meneh buka panggung di muka bu juri mau kejang pedampia nega. Mererek konya. Bu juri seksi-seksi sana ci. Kayu konya. Mageneng baden ca. Gedeng pelangi payu kena. Mageneng pelangi ya. Mungkin. Sing salam malu. Salam anak-anak. Salam ya. Nanti gitu. Aden cana kual jo juri nyongkok di malu. Borem kita nyontok nah. Artinya berani tampil sesengengke anak nenek ya. Mageneng ya. Pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau, warna celanamu. Wih, guru lengah. Kemudian kamu laku konslet mata nih. Bora den cang paling cini naeng kual nih. Begitu yang mengendeng pelangi, alangkah indahnya. Tepuk celanan bu juri di malu. Merah kuning hijau warna celanamu gitu. Iya balangah ngurin. Pesaut penonton Pengen mana? Sampai godel jaranmu tanduk gitu. Di kaki nganter anu nendo. Pecak-kedak jauh jak cagar beseng mana po yo. Saya saudara tak cuma cang mau kita main bertabian cang nasa. Tahu kita ada sekejap ngempon aja. Tampil kedua ada. Saya demen nih demen yang cang. Dopa nih mukoh, dopa nih gemrot. Oh nih, ane peserta nomor 2 ada. Ya mara mau jalan, ya mara dekat itu. Biasanya saya ngontan ganot ya. Lano muni, begitu misi ganot kini. Sak boyo ganot kini, ya mau jalan, ya mau jelos landan. Aduh, begitu mungkin kesuan boyo mau nyaluk. Begitu begendeng ya. Begendeng ya. Gendeng kupu-kupu. Begitu tampil ya, tegap saja. Tegap. Gendeng ya, sambil laut senyum-senyum. Po ame belalang kupu-kupu, mara tebut jet imeme, kalang sing membulu. Makejangan tu ngelungan mata, ada cang bungkar gede. Coba sih, ya rame naik cang masih sebat ada cang. Tapi bu juri demen ya, cang makrano kita anak-anak bani tampil biar pelih. Ini peserta nomor 3 megendeng bintang kecil ya. Bintang kecil. Bintang kecil. Di langit yang biru, bintang besar, bintang bapak polisi, bintang gerilya, bintang para pejuang, bintang 7 obat sakit kelapa. Kau nyaplir? Nyaplir makejang nyaplir. Sing ane demen hati itu saya nak nenek tu. Nek ceni udah di desa cang demen cang dong. Mungkin tu. Nek tengi, sing biasa megending. Cening Putri Ayu. Gendeng Bali ya. Mengendeng Bali. Anak-anak yang menyanyi Cening Putri Ayu itu, tolong jangan itu saja nyanyinya ya gitu. Tolong diganti dengan Halo-Halo Bandung gitu. Yo berkeliwat apal ke nyanyi kene ke Cening Putri Ayu. Cening Putri Ayu ngijang Cening Jumah sing gitu. Apal. Seketika ganti ban Halo-Halo Bandung, bengangsang yo begending. Halo Bandung. Itu angun lagu. Itu angun lagu. Klik ben saya nganggup. Aduh cang demen. Ini cang ini demen yang cang mabalik seni sendera tari ya. Sendera tari gas penampil STSI Denpasar. Gas hujan tau boh. Tahu anji judulnya? Apa judulnya itu deh? Anggada Uya Hujan. Anggada Uya Hujan. Iya maro
Maro pesu jemaat nih yakin hujan. Peman macam lali ke belakang panggung. Takon encang ba ada nak cewek-cewek mau payas. Ge dados napi ge gitu. Be masau tiang dados si manis jembatan Ancol. Maro ketok dah takon cang apa ya si manis jembatan Ancol. Apa dong? Tadi jembatan meneh. Tadi jembatan. Sing nyanyak-yak ya. Ah sing kene. Jadi sing jenis-jenis bo cuma bengelah semangat. Kalau mah lagu anak-anak. Si harus pangala mesti semangat. Ben puan jani semangeng loma geguritan. Si ajak cang harus tampil sing tadi kalah. Biasanya sing gitu jo. Mapan bengelah pesantian. Jadi ci katen bo manorina kan gurue. Iya bo cang bo mempersiapkan lagu cang. Saja. Iya bapak luli petung dino cang bangapal. Wih lagu engken do. Geguritan. Cing artiang. Cang artiang. Pokoknya awak tampil aja dewo yang cang megendeng cing artai. Apa? Yang cang megendeng cing artai. Apa mana ngartai? Ngartiang atau no? Kata cing artai yang cang megendeng cing ngamasang. Masain gitu nah. Tuh ngamasang. Nah gendeng gede ya. Jajogina batun sumangko. Cing artiannya nih. Oh cang artiang. Jajogina batun sumangko. Ini artiang nih. Geng-geng ale juara. Cing artiang jajogina batun sumangko. Aingeh kuentan jajogina misi batun sumangko. Po. Sone mengeneng. Gitu sing artine. Engkene. Itu sing arti mata-mata tuh. Mungkin ngerti yang mesti lepang ngalih pengoreng betul. Jajogina batun sumangko kategak mengalis lopi. Rujakut misi gedam meli sampi ditemukus geti-geti biu emas biu kayu tasa kabulek ada emas ada perak. Cang artiang ciorin cang artine. Mungkin artinya. Jajogina batun sumangko perogina maroteko. Kategak mengalis lopi maronegak cangman kopi. Rujakut misi gedam sampun bosan hidup daning wedang. Meli sampi ditemukus mana si padu maungkus. Wih, seromaman kan. Geti-geti biu mas melegenti cang mepayas. Biu kayu tasa kabule suboliu anak mau balik. Ada emas, ada perak, ada lengar, ada bongla. Ada lengar, ada bongla, ci jemang topong. Naliu po jang. Sing Jang sing ne depan jang. Darang nah. Jang sing bau litunian. Yo mai pesu cang bau nasi ce cang. Nasi ce. Di melali ke pesta seni ben po pangsing hujan nang bo. Gasne cang nungka di pesta seni. Nungka Nungka yang maru pesu lah di pesta seni. Yakin hujan jadi ben nyungguin gitu. Ya. Dodo. Sajan mau ben gulam ne ci mau makado. Tol. Diwasin. Dodo wedo. Gula mulik lot kau. Aduh, magulungan wet. Aduh. Angin barat. Aduh, to iwasen wet. To iwasen. Ya. Aduh, ada Di api. gula me ada api mau gula to mau kebar api. Nah. Ulong wet. Di samping romong pamore itu wet itu. Toto di samping romong pamore. Aduh. Yang mata benar nih. Api ngeden-ngedenang wet. Samping romong pamore col. Aduh. Yen sing ngalung ning ngene sina ngeden-ngedenang api e. Ini perlu nenang aturan jero gede mamorat. Pangsing ngalang pun romong Yen pamore. pun romong pamore perusahaannya sina lakar macet. Dalam Cai col. sing man dongo sekali gai. Dalan col. Pangsing ngalang pun ngeden-ngedenang api col. Liang kena sing amat-amat. Kewalo liangnya aduh masih jelek nih. Apa yang ngeranangi dewe? Ngenyaken somah ini tua jenang ne subuh peyot.
Yen sing mula sangkane dhewek kena guna lah ne bidan. Do kapan iraga nyak kapan ning jelema kok ketu. Yen bidanan yen monto iraga tugase bajang kade rasa milih nak muani mam. Kewala jani tadi nek kene bakat nyak. Tu aja nak pertemuan sing dadi ketua. Karan tugas sebajang beniraga pesu sing bakir ramoy. Ya niraga ka pesu, lo Gayatri ketua. Lo kalkija lo, iraga mau siap nak udia raga adanya Gayatri ken ramoy. Lo sing nawang angkal memang ada lo Gayatri. Halo lo Gayatri Gaya Putri masa kini. Itu bayraga jaglen nasane ketak bayu. Ne bosoma to ko be. Kumis ne kengken cara blongkeng ares. Yen apa kadean mau kado celek kodok kan. Wah jol. Sing. Aduh. Aduh bagus nih. Aduh berak marah-marah. Pasti ndep ragu itu nih. Aduh. Đó di kene-kene tuh jelek nih kan orang melah nih aduh bem lemuh nih goyang reggae nih ya. Aduh baliu yui damang among Gawan Solo. Aduh man ke Solo beli. Ya kan bisa magening. Ngenyakin nak wani. Jenang ala jongpeng arek. Len. Gaya apa? Gayatri yang beli. Agam nih ngomong. Beli kan. Sebat nih. Mau somah agak nasuge sebat. Anu beli. Anu kengken. Temen dek sebat dek gitu. Nek sebat kan jenang beli bajelek aja anu. Bilang cang pesu rilek ngajak beli reramo aja tuh lo gitu. Do jelek nih, kuala melah nih bo. Melah nih kengken. Abang sugeh ya bo. Ini madan lo mata arta mata keranya. Yen sing ke beli ban sugeh be piedan apa kekalen apa olon nih. Beli. Pas pasang bawa ngomong gitu nih. Peragat nasinya. Beli. Jadinya nak kadang beli saja kena canggih kalau pedeh nyenkin beli. Kalau sing demen masuk makin beli sing beli. Ah dia canggih. Sing 100% untuk beli. Dok biar kene beli. Yan beli ngabo motor gitu pesu, ngabo beli jet full. Kan len penampilan beli. Todi keco naik buena kene beli. Biar cang bajangan kapan yang beli. Biar beli tuong. Cang nak nu tetap cinta kan beli. No tersno. Benar. Yang tadi deh yang beli pangsang merebat. Nah. Apa nih dewek ini di pemamoran. Dadi contoh. Dadi tetuladan yang mau berayo. Roban jawat iyo nah.
timpal pada mekejang. Iya nih raga masoma selesai meseh jelek tu adane. Lenek nanak ngangon baju meseh selesai long kau cak. Iya nih raga masoma acepok mati hidup lan terus Bareng aja soma. Nah, Kedo kenahnya. jelek melah lan barang-barang beli. Yen beli mati bang. Mati ya kan cangseng bani. Ya bang tanam. Ngunyang pes polo nih numpuk mati. Yen ko bang ko ba tanam aja celok kodok kan. Bibi ni kesangah nu nasi jo kengken ni. Tu nasi cang-cang beli dumada. Dumade. Kengken nu nasi jo. Pangengal-engal so mati ange bangke. Sing nen. Kulung cang orto nih. Nih kalau ngapung nih. Kalau ngapung. Nih jelema kenah den duak nganggo kalong sing kena ban. Aduh bat. Lah. Udang kilo kadian ini. Dah ketai boy. Bat mau. Nah. Oyong ibu nake. Aduh kudang geram nih beli. Be kudang geram. Kudang geram. Kudang geram nih. Sasur gram kudang ini. Sasur gram. Masa ngene gedene sasur gram. Sasur gram sekenapa tangon nih. Yes, satu sasur gram nih. Nah tuh maro cocok aduh leh bong cak apa apa? Leh. Iya namuni kemelahan gumine kerto. Adi tumben beli akan sengangon mas gede sajane. Basa jengah. Nyene jengah hang beli. Pinit lo rumah he. Adi ya jengah hang. Beh ngangot kalong ada meliti. Mana amon tuh ya nak nyidang. Di samping jabah. Dulalir. Jengah basa. Tuh angkal beli nganggo mas. Onyang. Buruh ke stok ngai pamor. Oh pakai tang pamore dah setrak dia. Jaga adab cang. Beli anda semua. Amoni man pipes. Keras keset dagang maset. Takonin dagang maset. Bu. Wenten kalong amun talin kapal ya pokoknya. Aduh. Juro gede tan wentan gitu wene. Mana mungkin wentan? Wentan amun iki. Niko ampun. Nas pura nang tiapang cain makalong. Pangnya ala singo jenangnya kagetan. Baru singo. Man di subane keto kengken andas li. Amuni melaku mini buina lantas nyen robnya ada nah pekrimik. Nah, buina yang tadi bencang ide ken beli. Beli sing tadi hidup monopoli. Maro beli sugih pang payu ibu apa didi sing tadi keto. Panjangnya hidup lan ajak paras paros sarpenaya selunglung sebayan tako. Bene jauh rumah di binglik. Oh to nang diang leng mulai. Aduh, jero gede tulungin tiang. Nang diang tuh. Tiang sing payu masuk sing ngidang maya SPP gitu. Sing bang nang dipis. Kangen kena seret balin lagi-lagi ya sing misi pipis. Pamor ada di sampingnya, jemak pamora kampil, gres sabat, suna ada kok, man pipis, payu panaknya masuk. Nah bang kedo beli maroy, tuh di telon ada masih nak mulai ngeleng tuh nang dia. Nih dah jangan umai, bener. Neng laki anak lo limo, aduh jero gede tulungin tiang. Ane balu tuh? Bener, aduh kedo, tulungin tiang jero gede. Juang tiang. Ablok ketang natnya jual. Mana palu tuh? Piang nak tiang yang leng. Mon. Tulungin tiang bang tiang jeli pipis sing adop jemak pamor duang kampil seret sabat aja pamor bomnya kena pos. Bos ngencot tuh agak sing mati. Basa jengah kengkelong. Ketu. Ben ada nang leng. Memet nak udiang leng ini tuh. Aduh. Ada pimen. Api.
mak malu. Maro ma peto. Yen ngomong-ngomong peragatan ngeling lantas. Ada apa nih? Sangkala, Pak. Sangkala kengen. Itu diromong pamore, Pak. Kengen. Ada guongan amo lapi, Pak. Jelema sakit. Ada. Nat Samping rombong pamore po. men kengen. Aduh api amun gone gedene. Apa? Api ngeneh. Api ngeneh. Biar kebiar. Api sing ngene yo. Caiman nganu ngancungin pamor lane. Sing ada, Pak. Mas, Anu apen pamore nyen ke sisi lana sing Anak ini kengen malone. mo kelane. Ada gulam. Mas, Angin ngelinus. Begitu mekebar gulamnya, pesuapi ulung di samping rombong pamore, Pak. romonge pun. Mau kebar api rombong pamore. yen kene untuk asinak ada anak mintonen perusahaan irago. Sing bungane dewek memanguh ikang bayo. Ngapan tahu? Nah, lanjani pas kok kene. Mon. Pangnya pejalane nyatur buano. Nyai majalan lorat, jalan. Nang lo dong cang. Wih. Mai. Aduh lang kalong. Nyai kelot laku, benyap pangnya mencepuk di tengah. Jalan. Oh nan. Jalan. Jika kita tuh Pasangan lain, cai kajol aku. Kajol. Jalan. Ija kajol, eh. Ah. Yang dijopo. Wait. Cai kau laku. Cang benang kau. Benar, mah jalan. Benang kau. Benar. Wih. Mah jalan. Nang ijo cang. Kau. Nang kau. Benar.